International Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Dito'y lagip di napalabas. Nakapanaw gaya man ni Paolo, Maureen na. Kalabasan nga imun una nga pinasyar na kani isagani. Wentang, ket mariribo ka na ka talaga. Diyak amo na siya sinukadakwada ti biliyak tatang. Alis to laeng, no among nga ibaga, no asino kadakwada ti di best, ken ka. Isang budgarod nga mabalin anak, nga duwada ti di best. Masabol nga di better and the best. No na kayo kay ni nanang ti panurayak nga agpailitang. Asino? No ni nanang mo ti panurayam anak. Li Paolo, ti kayat na gabutag padpada kayo nga naggraduan iti kolehiyo. Kaya nagpadpada kayo nga mga opisina. No si kangarod tatang? No siyak, hagad di isagani ah. Gabutag kalugaran, agkakalugaran tayo. Amo tayo unan ti pamilya na. Saan man nga naggraduan iti kolehiyo, imluag buenas iti panagkalap na, Isus. At ano nga abang ati makwartaan na, ngayon di kiti mga opisina. Ken may sapay nga vlogger isuna, nalimad kanukat, nga milyonaryo di kiti vlogger. Ngem adada best ti mariknak ken ni Paolo tatang. Ken mitlagaya, mapay nga rin nga agpanikot ka. No ni matlang Paolo ti panggap mo nga klonen. Isu ti kunak itay ken ni Paolo tatang. Ngayon ton Friday aming kedengak. Ama-amuan danton kinisagani no sino ti aklonek kadakwada. Pudno timbaga kinitatang manong nemi ngayon ton Friday. Kat manghikad na ton. Ni Paolo taadadamit lakayat ko imbes nga ni sagani manong nemi. No bay, masyanak met kini sagani. Nga numabalin la kumagat awan ti batak kadakwada. Ngayon samat nga rin mabalin nga isuda nga duwa manong. Yung kadang kong inter Friday nga mamuan ni Paolo ti resulta ti amin gabuta kayat nakanong maamuan sakbay nga mapanagtrabaho iti abroad. Tanapin pinas ka no ti sweldo na no sa di abroad manong name ti pagsweldoan na wano pagtrabahuan na. Dimteng nga ruden data nga Friday night manong name ket ni isagani ti mo na anas ang iili. Insapsapa kun Maureen. Takayat kun maamuhan ti amin. Nadamag ko ngamin nga ita nga Friday nga mangingkadeng ka. Asino tinakadamang kami sa gani? Nimit la pa ulit tinakaibagak ah. Ken itaman pa saan ka nakainom? Dati-dati tatangting mo na sa pulem. Ket sanak tula umay sang wenen no nakalidok ka iti namintalo. Maureen, diya kaming kayat ngagat arak ti sangaw ko. Ang makisarita kayong ka. Ngayon mo, saan nga siya tipilim? Nakaroon Medyo agpauyo ni isagani manong nemi iti daytang imbagana tadi makderlatan ket tinurongnan ti Ridaw. Inlokat na ti Ridaw manong nemi sa medyo rimuar akmet. Ti saang kupulos ni namnama manong nemi ti kinaalis to ni isagani iti naramid na. Gabuta, bigla matlatan manong nemi. Nga tinengel na tagsumbagir nga pingping ko kalpasan na ket. Isagani, inagkam dagiti bibig ko? kahit ko pa yung ulitin, Maureen. I love you, Maureen. I love you too, Sagani. Tingkay ng igan, papagayam ket sumagmanulay nga paset ti pakasaritaan, lagip ti napalabas ni pagayam tayo nga Maureen, iti probinsya ti Ilocano, nga ti pakasaridaan na ket isu tinapili nga best letter of the third week, iti bulan ti February, idagtultulo nga Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award, Search for a $1 Million Amazing Story
2026. Babaen kani Reynaldo Rey Fiesta. Dita Honolulu, Hawaii. Kaya di programa tingalagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Siluwag. Iti panangiwat madon ni Station Manager Attorney Nick Malasig II nga pangabakan nyo kadang iti kakadakela premyo. Madamdama ito ituloy ng istoryaen no kasano nga ni Maureen ti pakasalitan na tinapili nga best letter of the third week iti bulan ti February. Tingkay nga ganitay nga drama portion dito yung video tayo ket inakem ni Mami Merlin Pascual Ruiz iti akem nga Maureen. Iti akem nga tatang ken isagani tinumutibiyang ni Manong Yoan Nemi. Ket sagbay papagayam ngentay ituloy nga ibasa dito pakabuklan ti pakasalitahan ni Maureen kahit kung iyawis kada kita madamang agbibuya itinda pa nang i-share pa nang i-like dito yung video tayo kahit no saan kayo pa nga nakapalo iti page ni paring Ray nga Ray Fiesta Sentensiador Award pakipalo ya kaya kasama tayo iti YouTube channel tinga pakabuyan iti dito nga video i-like you, i-share you, ken ag-subscribe kay kuma iti page ni paring Ray nga Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award papagayam. Okay ba? Ken kahit kung ipalakip, kada kita agsursurat, kan mangnama iti panangabak da, dagiti agkakadakkel nga premyo. Weekly prizes, monthly prizes, kang runan na unay, ito'y grand prizes. Grand winner, umawat iti 50,000 pesos. Sa first runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Ken may sa nga special award, nga umawat iti 5,000 pesos. Iso nga awisan da kay ngagsurat, papagayam. Kahit tapno magunudyo di kita kakadakkel a premyo no napipintas di kita pakasalitaan tayo. Ituloy nga rin ng istoryahan nawaan niya ti pakabuklan at ti pakasalitaan ni Maureen iti Ilocano. Saan nga napupuutan ni Maureen iti panangibaga na ti I love you too. Iti ibaga ni isagani kalbasan inagkan natin namin dua dagiti bibig ni Maureen iti I love you Maureen. Nga saan da nga mo nga pagisumit nga dumteng ni Paulo nadlaw dalaengen nga dakutse ita si degda nga nabuya ni Paulo nga mismo tinapasamak. Na idagpakada ni Sagani linabsan na latan Manong Nemi papagayam ni Paulo nga pay lang taktaка uno naklaat iso nga awan tinaaramidan nga ruden ni Paulo no dinangawat nga isuna itinapaay tasaan nga may babawi pay di kasi nga napasamak gayam sapulen urayan la ni Maureen kadakwada kadat alisto. Iso nga, inikanta ti Paulo dito yung istorya ti Naal-alisto. Naal-alisto ni isagani nga ng kutkut ng sapul. No, kasano, iti pagpatingkaan, iti kinalupoy wano weakness ti may nga babae. Siguro, no saan nang inagkan, kaya ni ko mapaulo, iti nagbaling nga kagasat na. Ngayon ko nadan, or anyat aramidan tayo, no isunot asinot na ikari, isot ikari. Nangas asawa da nga dagos, gagayam ginagabsat papagayam, kat syempre abbalayan, idultuloy dayan, naganak kini isagani, kat naganak kini Maureen, ang abbalayan ti awag dan. Kat kas iti arapaap ni isagani, nga naibaga na idi, kini Maureen. Nga mangipatakder ni isagani iti dakkel dream house iti igid ti baybay 3 stories kadi di malpasen apokit nakaragdagsagdag sibud ta pina house blessing anda nakadadot imay nakidaya no kasanot kaadayo kaadu digiti nakidaya idi ta nagkasarda ad-aduman hindi napan nakidaya idi ma house blessingan ti balayda. Napagkasatan da, naparaburan da, iti talong anak.
Ket pulos nga saan ngagbawawi ni Maureen iti panangpili na kinisagani. Gapot naalalis tungim ni Paulo. Dito nga rod, pawagayam tinagpatinggaan at ipakasalitaan ni Maureen iti Ilocosor. Ket thank you iti panagbuya yo. Ket sa balin tumanin nga video tinkam i-upload dito page. Thank you for watching.